Nangtum aphan aphrangsi nelihin, nelimen Thare Bingson Teron, Shillong KSA Maiphu President. Nelitum pini apor ahomoi dak nanglitum pen media along vang nangkok abang ke lapu helo. Kedamtang tarik 4 arni lamdon along, mane Peace Accord, Indian a-government, Assam a-government, lapen song throk Karbi arlo asong atum, KPLT, PDCK, UPLA, KNLF, alangtum chingrumpet pen India government pen alangtum Peace Accord dolo. Lasi nelitum ahin pen ta welcome lo, longri longpat monsam kedodi aphan abangke. Karbi Anglong sitame monsam dopo pusi itum nengthilo. Laso angbong development anatthu, university, college, lapen ason ason highway kekimji aphan lahai anta nelitum ta chedondunlo. Sitame laso angbong pen political anatthu abang, alamdon abangke nelitum chedondun thekthe. La non alamdon along 2.3 along, a-clause along abangke 10 seat ke open for all pu dokok. Hala 10 seat open for all pu alam te majok akhei, majok amonit, akuna sitame, ha Delhi, ha Calcutta, ha Bangalore, Bangladesh. Bangladesh, mane Nepal pen anta me, dak Karbi Anglong along MAC nangmandun longlok. Labang ining dukpik an. Athe ke ilitum matha dam senang, Karbi Anglong ke jirso-et na. India along ilitum ke jirso-et na. Angbong si bang advan tang akhei atum aphansi itum ke reserve pithulang. Bang akhei aso aphansi ilitum adim aklong pibun thulang te ilitum asu asu nelitum ove ke komatlo, kodaklo nelitum kecho longji, kedo longji, kethak longji. 10 seat an reserve detlo. 10 seat an bang akhei an pidetlo pulote ilitum ke 34 detpo. Bang chanbom lang. Anta bang akhei kechanbom lang. Bangtum ke illegal pen nangkelut nangkedo thai ta bang e ajakong longlokpo lake. Atovar longlokpo latum ke bang e adim aklong dokokpo. Ha akorte, ha apunu, ha a-ong, ha ani akhei me nangdobomlo pulote Karbi atum ke kodaklo kedo longji la. Lasi matha pame nangji. Lamdon kachedokdundet atum aphan sitame, nelitum, nanglitum aphan nang respect pe pu kali, nang respect pik nanglitum aphan. Sitame laso alamdon pen abang ke Karbi akhei aphan kachijordet, Karbi akhei aphan ka-aspiration ke bang akhei aphan open seat aphan pu lapu kali. Nanglitum ningkan 15 arlo asong ingnam chitim ingphat hili koman arideng pen kithi kehang atum ta dolo. Kopisi pini arni kengsang atum aphan klem pirong ma nanglitum? Ko-anlo nelitum aning aduk kedo. Nelitum lo charli asong, nelitum a-future ke nanglitum si nangjordetlo. Lason throk arlo asong atum ta adai do ladak ke. Laso alamdon chetokdundet, tangka pensi jordet pu asonsi pini arni klangdet. Tangka ke mo phit longbomji. Sitame ilitum a-political right ke longle. Nanglitum korte lapen ingjir akehai MP Horen Sing Bey, nangli ta matha pame nangji. Nang ta inut Shillong nelitum a-student lo. Shillong nangli ta aphrang lo kaporhi abang lo. Nangli Meghalaya kedo ahut, mane Shillong lo porhi abom ahut. Si akehai nangliphan ta nelitum Shillong a-KSA pen nangliphan nangchiningrilo. Nangli ta laso alamdon abang ke munthidun pame nangji apotlo. To nangli le signatories kali pusitame nangli ta dak inut a-MP Karbi akhei aphan keraikom nangji abang lo. Lasi akehai, laso a-clause abang ke UPDF atum pen a-clause ta contradicting, mate destroy thudetlo, phangno thudaklo asonlo. Hadak UPDF accord ahut abang ke 44 ke elected lo, six ke nominated lo, including two women pu. Kadokave total ke 50 lo MAC kedoji. Non ta pini alamdon ta lason thakthak lo. Pini alamdon abang hingno thupi ke abang ke 10 seat open for all puchot. 10 seat ansi bang aphan open. Matha dam senang. Nagaland atum bang hemprek kelong mane state kelong ahut alanglitum ke 100% reservation, 60 seat MAC constituency do. Arunachal Pradesh along abang ke state along 100% reservation. Mizoram along ta pu thakthak lo. MLA bang phlikep do. Bang phlikep anta abang ke inglong aso aphan chot. Lapen District Council along le langdam pusitame, Garo Hill along, Garo Hill Autonomous District Council, Khasi Hill Autonomous District Council, Jaintia Hill Autonomous District Council, Chakma District Council, Mara District Council, lahai atum anta abang ke 100% reservation. Kopusi ilitum ke Assam along kedodun pheri meme. Abang ke separate state alo. Anta reservation nangkok 100%. Ilitum ke Assam aro alongsi kedodun lang non pini penap ke. Amat ilitum ke Assam ante kebar kalilang. Lasi ilitum ke 100% reservation shep lamte Karbi akhei aphan pheri meme lo. Si non apor homoi ilitum kachinghon, neli mata respect pik nelitum a-CM Tuliram Ronghang aphan. Nelitum party alam pen chipupe pin pen nangli sitame non niphong mathara laso a-clause 2.3 a-clause abang ke remove vek nangji lapen 100% reservation nangji. Si choningri lo nangliphan sitame. Kardom. Pen. Oh, dak. Kardom. Aphrangsi Karbi Solongdo aphan kardom pajirlo. Neli ahin pen.